shooting my shot, better play up. Make it look easy, that's a layup. Bad man. Why they wanna be like me, sad man? Too wavy, swallow your pride. All of my guys, call them, they slide. They will oblige. Called them, I told them, you playing with me. Now look, all of them starting to riot. Whoa, huh. When I'm in your city, it's magic. When I'm all in my bag, it gets tragic. When I see what I want, gotta have it. I can't let up, they made me a savage. I can't slow down my foot on the gas, yeah. Going way up from where I was last year. I'ma make it look easy, that's it. I know God got me, he got my back. These blessings falling in my lap. I came up, give it all I had. Rep my city, put them on my back. Hit my shots, I don't miss those. Straight up, I'ma let them know I don't fold. Make it look easy and they know. There's only one way for us to go. Can't hold me back, I'm going way up. Tell them they can never play us, no. Ain't no stopping me now, no. Ain't no stopping me now, no. Ain't no stopping me, ain't no stopping me, ain't no stopping me now, no. Yeah, stayed in my lane when they got it, I make it. I know that they mad when I swerve out the lot. Thick in the plot, they did not get the picture when I said I don't fit in a box. Taking they shots, and they know that I ain't missing, and it's up if they hand me the rock. I feel like a Rubik's, cause they confused with how I line it up, I spin in the block. Hey. Too easy, get your weight up when you see me. I'm a threat, please don't give me a reason. I'm a vet, yeah, I see through your decency. When I'm done, they gon' pick up the pieces. And you know we ain't losing this season. It's the reason why they hating on me. Cause you know that I'ma make it look easy. Whoa, whoa. Ain't no stopping me now, no. Ain't no stopping me now, no, no. Ain't no stopping me now, no, no. Ain't no stopping me, I know I make it look easy. Make it look easy. I know make it look easy. Make it look easy. I know I make it look too smooth, I make it look easy. I know we make it look easy. I know Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got a soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and win a synonym. So if I ever win again, it's no I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Whoa. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl's so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be at the top like this? And no one made my goals for me. But I'm exactly who I'm supposed to be. Cause it's the path that God chose for me. So even close for me, I still won't. Zawiercia z klubu Chicago Bar i Restaurant. Witamy serdecznie na oficjalnej ceremonii ważenia przed zbliżającą się już jutro galą Silesian MMA 24. Karol Garncarz, KG13. Mam bardzo dużą przyjemność przywitać Was na samym końcu tego 2025 roku. Kolejna gala spod szyldu Silesian MMA i kolejne sportowe emocje są przed nami. Już jutro na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zawierciu 10 emocjonujących pojedynków w różnych formułach, różne starcia, różny poziom doświadczenia, to co przygotował zawsze dla Was Silesian MMA, a więc miks umiejętności, miks emocji, to wszystko już jutro podczas 10 emocjonujących pojedynków w samym sercu Zawiercia. Kurz dopiero opadł po ostatniej gali MMA, a tak, ale my absolutnie nie zwalniamy. Ten 12 miesiąc 2025 roku kończymy właśnie w Zawierciu. Ten rok kończymy właśnie w Zawierciu, bo do Zawiercia wracamy po bardzo udanej pierwszej edycji. Po raz kolejny jesteśmy tutaj, by dawać Wam ogromne emocje w klatce Silesian MMA. Już za moment rozpoczniemy więc oficjalną ceremonię ważenia 10 pojedynków, które jutro w sobotnią noc rozgrzeją kibiców tutaj w Zawierciu, ale oczywiście obowiązki sponsorskie. Sponsorzy oraz partnerzy to Miasto Zawiercie, Ośrodek Sportu i Rekreacji Zawiercie, Montostal Silesia Spa Psa, WGN Nieruchomości Zawiercie, Koku Sushi Myszków, Kawiarnia Trzy Siostry Ice and Coffee,
Denar Travel, Chicago Bar and Restaurant, dzisiejszy gospodarz, M-Caro Auto Detailing, DBX Bushido, Grupa Wolf, Mr. Misiek Barbershop, Zajazd nad Zalewem oraz Ali Nurbagandow. To są nasi partnerzy, to są nasi sponsorzy, dzięki którym możemy dostarczać Wam po raz kolejny wrażenia, po raz kolejne emocje w grudniu 2025 roku. I tą galą kończymy kilkanaście emocjonujących gal, eventów, które miały miejsce spod szyldu Silesian MMA, MMA Attack czy Walcz i Pomagaj w 2025 roku. Zawodnicy są gotowi, nasi goście również, więc zapraszam jako pierwszych na wagę bohaterów starcia numer 1, a będzie to pojedynek w formule K1, limit wagowy 73 kg. Zapraszam więc do mnie Małpka Zawiercie, Dawid Płoszaj oraz Kolasa Warriors Team Mateusz Spała. Nie zapominamy o brawach, drodzy Państwo, zgromadzeni tutaj w Chicago, w samym sercu Zawiercia. Zapraszamy. Jako pierwszy na wadze melduje się Dawid Płoszaj. 71 kg 600 gramów. Zapraszamy tutaj obok, a teraz jego rywal, a więc Mateusz Spała. 73 500, a więc są gotowi. Inauguracyjny pojedynek, panowie, zapraszam tutaj przede mnie na face to face. Ostatnie spojrzenie przed jutrzejszymi emocjami w klatce Silesian MMA 24. Boxing position jeszcze do kamer, do naszych fotografów. Uwiecznijmy ten moment. Tak, nie chcę przypominać po każdym starciu gromkie brawa dla wszystkich zawodników, którzy jutro wejdą do klatki Silesian MMA 24. To jest inauguracyjny pojedynek Płoszaj kontra Spała. Dziękujemy bardzo, panowie. W walce numer 2 zostajemy w formule K1. Tym razem schodzimy w dół z limitem wagowym. Zapraszam więc do mnie prosto z Poznania Marek Franek oraz reprezentant Olympus Fight Club Grzegorz Czajkowski. $57 500. Tyle Marek Franek wnosi na wagę przed swoim debiutem w Silesian MMA, a teraz jego rywal Grzegorz Czajkowski. 59 500. Panowie, zapraszam do face to face. When I'm in your city, it's magic. When I'm all in my bag, it gets tragic. When I see what I want, gotta have it. I can't let up, they made me a savage. I can't slow down my foot on the gas, yeah. Going way up from where I was last year. I'ma make it look easy, that's it. I know God got me, ain't got my back. Długie, emocjonujące face to face, to wymaga szybkiego pytania. Panowie, Marek, długo się mówiło o tym, że chciałeś zawalczyć na Silesian MMA, dopiąłeś swojego. Jak emocje na dzień przed debiutem w tej federacji? W porządku, w porządku. Co zobaczyłeś w oczach swojego rywala, bo miałem wrażenie, że próbował cię delikatnie rozbujać, jeszcze dołożyć emocji. Zobaczymy jutro, co pokaże. Ja już wiem wszystko. Szanowni Państwo, wielkie brawa, to jest starcie numer 2. Marek Franek kontra Grzegorz Czajkowski na Silesian MMA 24. A przechodzimy więc do walki numer 3. Będzie to pojedynek w formule MMA, limit wagowy 66 kg. Jako pierwszego zapraszam reprezentanta Showtime Bielsko-Biała Dawid Błąkała, a jego rywalem będzie Czarny Smok Wodzisław Śląski. Z tego klubu przyjechał do nas Marek Karnas. Dawid Błąkała jest już na wadze 66 400. Tyle wnosi zawodnik Showtime Bielsko-Biała, a teraz Marek Karnas. A więc identycznie 66 400. Panowie, face to face.
No to po szybkim pytaniu w takim razie emocje. Dziś ostatnie spojrzenie, waga zrobiona. Jak to smakuje? Na co czekamy jutro? Ja czekam na emocjonujący debiut na Silesian MMA. Było to do mnie marzenie. Tutaj kolega wziął walkę za innego, także wielki szacun do niego. No i co, będzie się działo, nie? Na ostatni moment to często są pojedynki, które albo mogą się bardzo szybko skończyć niekorzystnie, ale czasami taki zawodnik potrafi jeszcze bardziej zaskoczyć niż pierwotny rywal. No, postaramy się pokazać właśnie, że potrafię i nie potrzebuję długiego okresu przygotowania. Szanowni Państwo, wielkie brawa, to jest pojedynek numer 3 gali Silesian MMA 24. Dawid Bąkała kontra Marek Karnas. Mieliśmy K1, mieliśmy MMA, przechodzimy więc do formuły bokserskiej i tutaj będą padać naprawdę potężne grzmoty. Limit wagowy 90 kg, cage boxing, a więc starcie bokserskie w klatce. Jako pierwszego z klubu Zagłębie Zasanie zapraszam Oskar Gaworecki. Jego rywalem Olympus Fight Club Kamil Bargieł. Zapraszamy na wagę, Mr. Gaworecki. 87 200, tyle czystych kilogramów i przygotowanych mięśni przyszykował na swojego rywala Oskar Gaworecki. Zapraszamy więc Kamil Bargieł, Olympus Fight Club. 89 500. Przede mnie, panowie, i ostatnie spojrzenie prosto w oczy. Tu każdy cios będzie ważył, przepraszam, ja tak wejdę między wami. Tu każdy cios będzie ważył, tu każdy cios będzie na wagę złota i każdy cios może zakończyć ten pojedynek. Taka waga. Jak nastrój, jak nastawienie dziś tutaj, mimo że w zawierciu to w Chicago, ale jak się czujemy? Pozytywnie, nie ma co narzekać. Mało dzisiaj mówią, nie chcą nam zdradzać, szykują wszystko na jutro jak u rywala. Pełna koncentracja, na pewno damy dobrą walkę. Będzie co oglądać. Czy ty potrafisz wyczytać coś z oczu swojego przeciwnika, gdy zerkasz mu na te godziny przed walką? No, widzę, że będzie dobra walka. No i tego się trzymajmy, szanowni państwo. Halo Chicago, nie zapominamy o brawach. Przed nami pojedynek formuła bokserska, Oskar Gaworecki kontra Kamil Bargieł. A teraz przechodzimy już do pojedynku semi-pro MMA. Limit wagowy 70 kg. Jako pierwszego z klubu MMA Maximus Myślenice Szymon Liszka. ...70 kg, 500 gramów, tyle wnosi Szymon Liszka, a jego rywalem z klubu Animals Zawiercie Ksawery Nadolny. Równe 70 kg Ksawerego. Zapraszam panowie do face to face. Podgrzejmy to przed jutrem. Ja wejdę w środek po pytaniu. Czy spieszyło cię to, że za twoim rywalem taki gromki aplauz? Dzisiaj już na samym ważeniu, co dopiero będzie jutro? Jest u siebie, ja to rozumiem, ale to jest walka i tu każdy może wygrać. Czy tobie to robi różnicę? Czy ty walczysz w domu, czy ty walczysz na wyjeździe, czy klatka to jest arena, która się zamyka i cała przestrzeń wokół przestaje mieć dla ciebie znaczenie? Wchodzimy do klatki, tylko my we dwóch tam zostajemy, więc to nie zmienia niczego. Jesteś u siebie, walczysz przy aplauzie kibiców, których słychać już dzisiaj na ceremonii ważenia. Ile ich będzie jutro i jak bardzo będzie ci to niosło? Na pewno będzie ich wiele. Cały mój klub Animals, Zawiercie, wszyscy kibice, wszyscy, którzy trenują ze mną, będą mnie wspierać na miejscu i damy dobre widowisko. Dobrze walczyć u siebie? Oczywiście, że tak. Szanowni Państwo, halo Zawiercie, jeszcze raz wielkie brawa dla tej dwójki bohaterów, a więc Szymon Liszka, Ksawery Nadolny.
Wracamy więc do formuły bokserskiej, limit wagowy 82 kg. Jako pierwszego zapraszam reprezentanta klubu Wściekłe Pięści Węża. Przed wami Wojciech Lechuń. $81,900, a więc zmieszczony w limicie Wojciech Lechuń, a jego rywalem reprezentant klubu Animals Zawiercie Sergiusz Nowiński. $81,400 wnosi kolejny reprezentant lokalnego klubu Animals Zawiercie. Panowie, spójrzmy sobie jeszcze w oczy. Wchodzę między was, wyglądasz na rozkojarzonego dzisiaj. Czy to skupienie przychodzi tylko na fight day, na dzień walki, a wszystko co się dzieje wokół nie ma znaczenia? Nie, wszystko ma znaczenie, także stres robi swoje, walka robi swoje, wszystko to się zazębia. Kolejny reprezentant Animals Zawiercie walczy u siebie. Co wyczytałeś z oczu swojego rywala, co może ci pomóc jutro w klatce przed swoimi kibicami? No na pewno zobaczymy jutro, tak? No walka to będzie i walka i tyle. Forma od 1 do 10. 10. A więc zapowiada 10/10 w tym pojedynku. Jeszcze raz wielkie brawa dla tego duetu. Wojciech Lechuń, Sergiusz Nowiński. Formuła K1, 77 kg, limit wagowy. To są zasady kolejnego starcia podczas gali Silesian MMA 24. Jako pierwszego z klubu Wataha Muay Thai Gym Skoczów Miłosz Odziomek. $76,100. Tyle Miłosz Odziomek wnosi na wagę. Na godziny przed Silesian MMA 24. Pozycja, pamiątkowe foto, uśmiech do fotoreporterów i czekamy na twojego rywala, którym będzie reprezentant klubu Animals Zawiercie. Przywitajcie, Damian Górski! Zawiercie naładowane, Zawiercie czeka jutro na emocje od swoich bohaterów. A więc Damian Górski, 76,200. Zapraszam panowie do face to face. But they wanna be like me inside, man. Too wavy, swallow your pride. All of my guys, call them, they slide. They will oblige. Call them, I told Miłosz Odziomek, Damian Górski. K1, 77 kg. Co tam mamy w arsenale na kolejnego reprezentanta miejscowego klubu? Ja wolę pokazać, niż powiedzieć. A więc skryty, schowany za taką, można powiedzieć, medialną gardą twój rywal, a ty wyluzowany, uśmiechnięty, nie możesz się już doczekać jutra. Oczywiście, zobaczymy co będzie jutro, niech wygra lepszy. A więc jeszcze raz wielkie brawa, to ciekawie zapowiadające się starcie K1, 77 kg, Miłosz Odziomek, Damian Górski. Przechodzimy więc do drugiego co-main eventu jutrzejszej gali Silesian MMA 24 w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Zawierciu, a zmierzą się w nim na zasadach MMA Pro w limicie wagowym 80 kg. Jako pierwszego zapraszam reprezentanta klubu AK Champion Głogów Małopolski. Przed wami Kamil Lamczyk.
I'm a threat, please don't give me a reason. I'm a vet, yeah, I see through your decency. When I'm done, they gon' pick up. 79 700, tyle na wagę wniósł Kamil Lamczyk, oczekując już na swojego przeciwnika, którym będzie reprezentant klubu Showtime Bielsko-Biała Remigiusz Rambo Rzemieniewski. Rambo wniósł na wagę 80 500. Panowie, zapraszam do face to face. Bliżej na środeczek może, żebyśmy tak fajnie, ładnie złapali to kamerą. MMA Pro, 80 kg, to przed nami. Panowie, jest uśmiech, jest bajerka, ale jak słyszysz Rambo, to czy robi to na tobie wrażenie? Nie no co, no wchodzimy i robimy robotę, no to my mamy pokazać, dać show wam, tak, także po to robimy. Chcę twardej walki, myślę, że będzie twardy gość, wysoki jak ja, także dwóch chłopów chodzi po prostu dać show i się bić, nie? Także ja chcę twardej walki, myślę, że on tak samo i tyle, robimy to. Z uśmiechem, z bajerką, ale z szacunkiem do przeciwnika, do warunków fizycznych, do tego, co zobaczył przed chwilą. Co odpowiesz? Tak samo, też cieszę się na ten pojedynek. Czekałem trochę, też kontuzji wcześniej leczyłem, także bardzo się cieszę, że wracam do walk. No i co, i to pokazujemy show, nie? Także do jutra. Boxing position na koniec, panowie, jeszcze tutaj do fotoreporterów. Kamil Lamczyk kontra Remigiusz Rambo Rzemieniewski. To jest pojedynek, drugi co-main event MMA Pro, 80 kg. Chicago, nie zapominamy o brawkach. A teraz już starcie, które jest drugą walką wieczoru przed nami, więc co-main event, pojedynek na zasadach K1 w limicie wagowym 75 kg. Jako pierwszego zapraszam na wagę reprezentanta Wataha Muay Thai Gym z Koczów i Das Berserkers Team Bielsko-Biała. Przywitajcie przed wami Sławomir Pachny! 74 200 wnosi pierwszy z bohaterów co-main eventu jutrzejszej gali Silesian MMA 24. A jego rywalem będzie doskonale znany kibicom Silesian MMA i nie tylko, reprezentant, czempion Katowice, Patryk Nikel. Panowie, czas spojrzeć jeszcze w oczy swojego przeciwnika. Pachny kontra Nikel. Co-main event gali Silesian MMA 24. Formuła K1, limit wagowy 75 kg. Gwarantuję wam, tu lepiej nie mrugać, bo akcja z jednej i z drugiej strony naprawdę doprowadzi was do szaleństwa w klatce Silesian MMA. To jest co-main event. Zostańmy jeszcze po pytaniu. Sławek, walczysz z gościem, który doskonale zna realia Silesian MMA, walczył niejednokrotnie na tych galach i walczył u siebie na Śląsku. Czy to ci robi różnicę? Gdzie, kiedy i z kim? Nie, no bardziej wziąłem walkę, bo wiem, że mocny rywal, twardy, charakterny, do przodu idzie, także chodzi o to, żeby dać dobrą walkę. Jesteś gotowy na to, co w swoim arsenale ma Patryk? Na tyle, ile się przygotowałem, jestem pewny siebie. Wracamy do Silesian MMA. Patryk, doskonale znany jesteś kibicom i Silesian MMA, i MMA, tak. Często walczysz tutaj u siebie i jutro w co-main evencie. Wszystkie ręce na pokład, by zapisać zielony trójkącik przy swoim rekordzie. No ja zrobiłem wszystko, co mogłem w okresie przygotowań, także jestem pewny swoich umiejętności, jestem przygotowany na 100%. No i idę jutro po wygraną, innej opcji nie ma. Ogień. Dziękuję. Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa. To jest co-main event gali Silesian MMA 24, a więc Sławomir Pachny kontra Patryk Nikel.
No i przed nami creme de la creme, starcie wieczoru, main event, zwał jak zwał, ale walka, na którą wszyscy najbardziej czekamy, a więc pojedynek w formule MMA w limicie wagowym 93 kg. Jako pierwszego zapraszam reprezentanta Unique Fight Club. Przywitajcie przed wami Kacper Sochacki. Równiutko 93 kg reprezentanta stołecznego klubu Unique Fight Club. A teraz jego rywal, doświadczony i swój, bo walczy dla klubu Animal Zawiercie. Przywitajcie, Jarosław Lech! ...23 pojedynki w MMA. Swoja publiczność, doping z trybun, to czeka jutro Jarosława Lecha w starciu z Kacprem Sochackim. To jest main event Gali Silesian MMA 24. Sochacki kontra Lech. Boxing position jeszcze. No i teraz chcę usłyszeć gromkie brawa dla tych bohaterów walki wieczoru, a więc Sochacki kontra Lech. Zaczynamy od gościa prosto ze stolicy. Po udanym debiucie na Silesian MMA wracasz i jak obstawiam, plan jest nie inny niż tylko kolejne zwycięstwo. Dokładnie, plan taki jak ostatnio. Przyjechałem tutaj wygrać, czuję się gotów, jutro zaprezentuję swoje umiejętności. Kacper Sochacki, a jego przeciwnikiem miejscowy reprezentant klubu Animal Zawiercie, czyli Jarosław Lech. Od 1 do 10. Jak się dziś czujemy? 10 na 10. Przede wszystkim jest spokój, jest opanowanie. Ja jestem zwolennikiem takiego powiedzenia: pracuj w ciszy, niech efekty zrobią hałas, i chciałbym, żeby to jutro się ziściło, ale przede wszystkim chciałbym, żebyśmy z Kacprem dali fajny, twardy, sportowy, podkreślę, sportowy pojedynek. Nie ma żadnej złej krwi, jesteśmy ludźmi, jesteśmy sportowcami. Tyle. Niech wygra lepszy. Ale hałas zrobią dzisiaj kibice, już dzisiaj, a co dopiero będzie jutro? No na pewno bardzo fajnie walczyć u siebie, czuć wsparcie z trybun, ale jednak to doświadczenie też za mną przemawia pod tym względem, że wchodząc do klatki wyłączam się i jesteśmy tylko ja i mój przeciwnik. Kacper Sochacki kontra Jarosław Lech. Jeszcze raz Chicago, zróbcie hałas dla bohaterów walki wieczoru Gali Silesian MMA 24. Tutaj w samym sercu Zawiercia. Szanowni Państwo, tak jak zapowiadałem, przed nami już jutro 10 emocjonujących pojedynków w różnych formułach. K1, MMA, cage boxing, będzie się działo. Przed nami naprawdę duże emocje. Oczywiście bilety stacjonarnie możecie zdobywać m.in. tutaj w Chicago Bar and Restaurant, oczywiście również na hali. Zachęcamy tych, którzy nie będą z nami tutaj na miejscu, do wykupienia pay-per-view. A ja na koniec podziękuję naszym sponsorom i partnerom, a więc Miasto Zawiercie, Ośrodek Sportu i Rekreacji Zawiercie, Montostal Silesia, Spapsa, WGN Nieruchomości Zawiercie, Koku Sushi Myszków, Kawiarnia Trzy Siostry Ice & Coffee, Denar Travel, Chicago Bar and Restaurant, M-Caro Auto Detailing, DBX Bushido, Grupa Wolf, Mr. Misiek Barbershop, Zajazd nad Zalewem oraz Ali Nurbagandow. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszą ceremonię ważenia. Czekamy już na jutro. Karol Garnc, KG 13, Silesian MMA 24, 13 dzień grudnia. Kończymy rok w Zawierciu. Do zobaczenia!